Bueno, lo que les voy a mostrar ahora es cómo empezar a trabajar con archivos de audio. Para eso, en el aula virtual les dejé esta librería de sonidos online. Hacen clic y les va a mandar a esta página que está buenísima. Se van a tener que hacer una cuenta, les va a pedir, es gratis y la verdad que la página lo vale. Entonces voy a usar el buscador y eh, voy a buscar, por ejemplo, ambiente eh, interior de una casa y vamos a ver qué aparece. Y esto me viene bien, viento fuerte interior de la casa. Le voy a dar play a ver cómo suena. Perfecto, me viene bien. Así que le voy a dar clic y tengo el botón de descargar. Tipo de archivo, formato WAV, ¿sí? Duración, tamaño, frecuencia de muestreo, profundidad de muestreo y cantidad de canales. Entonces le doy bajar y ahí me está bajando. Esto va a ir a la carpeta de descargas y no mucho más.